Oi, gente, meus amores, por aqui tem vizinhança escutando o som, tá, gente? Pelo amor de Deus, gente. Então, para que não sai no vídeo, né? Lá na direitos autorais. E também não tem problema, né, gente? As vizinhanças não vai deixar de ouvir o som dela, né? Porque eu gravo conteúdo pro YouTube, né? Então, acho que tá bem longe, tô falando bem alto, mas não vai escutar. Então, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Hoje eu vou estar limpando minha geladeira. Desliguei ela ontem de noite, tá assim, ligeiro. Já tirei as coisas de dentro, tá bastante suja. Da gente tá limpando. Só que a água que tá embaixo é do gelo, tá, gente? Não é água que tava lá na geladeira, não. Suja não, é água do gelo. Então, vou mostrar pra vocês. Por aqui tô fazendo almoço. E é isso, gente. Vamos lá pro vídeo, tá bom? Eu já limpei aqui por fora. Ó, por dentro como tá. Tá vendo? Essa água aí é do gelo que tá descongelando, ó. Tá caindo até gelo aqui, ó. Tá vendo? Aí, gente, isso aqui não quer abrir. Aí tem que esperar. Tá cheio de água e cheio de gelo. Entendeu? Aí eu vou estar tirando as coisas daqui. Eu já tirei as outras pra gente tá limpando, entendeu? Tanto de gelo. Aí, gente, eu vou tirar essas coisas aqui. Pra gente tirar esse gelo, né? Vou ter que pegar uma vasilha, nós vamos marcar tudo aqui. Ó, gente, tirei. Vou tentar tirar metade desse gelo agora, botar dentro de uma vasilha. Já já a gente vem limpar a geladeira. Olha, gente. Toma essa pedra de gelo. Será que eu consigo pegar? Ela só não pode espatifar no chão. Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Minha mão. Jogar aqui em cima das coisas. Ui. Tá aqui, eu vou deixar aqui em cima desse gelo até eu limpar. Agora o problema tá aqui, que não quer abrir. Tem gelo lá atrás ainda. Vai ter que esperar descongelar. Pra poder puxar isso aqui, ó. O tamanho desse gelo aqui. Olha o bicho gelado. Deixa eu ver se vai. Agora vai dar certo. Peraí. Ó, tirei o gelo já aqui, gente. Tá vendo? Botei as coisas ali. As outras coisas tá tudo aqui, nesse meio. Aí eu vou lavar só isso aqui e limpar a geladeira. Porque aqui, ó, essa gaveta eu lavei ela ontem. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll fall now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow.
slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. I don't wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space, just my luck. Put me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. That's my luck. Put me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand. I wanna leave, you understand. I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. I wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, still spinning inside your orbit. I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. That's my luck. Put me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand. I wanna leave, you understand. I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. Cause I don't wanna walk away. Cause I don't wanna walk away. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it, you got heads turning, heads turning. Gente, ó, aqui na sala eu aproveitei, né, que eu tava com a mão na massa, que eu nem ia passar pano na casa, que tá uma chuvaiada braba. Mas não vou ficar com a casa suja, né, gente? Aí, o que é que eu fiz? Passei um pano aqui na sala também, já tava varridinha, fiz só passar o pano, tá vendo? Porque amanheceu estiado hoje, ó como tá o estiado. Aí, aproveitei e passei logo um paninho pra não acumular sujeira. Porque eu vou ver se eu dou uma lavada nela, viu? Tem que lavar, tanto a sala como a cozinha. Aí aqui na cozinha, meus amores, ó, passei o pano nela todinho também, porque, né, eu lavando na geladeira, fez uma festa na cozinha. Tá vendo? Lavei ela todinha. A geladeira tá bem limpinha, só falta eu arrumar. Passar um pano aqui pra secar e arrumar. Enxaguei ela. Não tá ligada ainda,
Por quê, né? Eu vou lavar agora esses trem aqui, né, da geladeira. Lavar esses trem junto com vocês. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feel uninvited. Left you home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but haters got some indecisive. I'm over fighting. I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Pronto, gente, ó, minha geladeira limpíssima. Toda limpinha, toda organizada. Tá vendo? Arrumei tudinho. Tirei algumas coisas do congelador, já botei nas vasilhas pra gente utilizar, né? E botei algumas coisas no congelador. Pronto, tô livre de geladeira, casa limpinha. Ó, por aqui. As roupas tudo no varal ainda.
tá vendo? Mas eu já tinha dias que tava ali, eu joguei tudo no muro, olha. Tive que jogar no muro, lavei o sapato dos meninos, joguei também, tudinho, gente, tem gente trabalhando aqui. E olha pra ali como vem chuva, tá vendo? Tudo limpinho por aqui, meus tapetes tá escorrendo aqui no tanquinho e tudo limpinho. Tá vendo? Gente, terminei de limpar a geladeira, né? Graças a Deus. Aí da geladeira, que eu lavei as coisas, já aproveitei para passar um pano na casa, porque foi preciso, né, gente? E estendi minhas roupas, as linhas no muro, torci tudo, passei na massinha de novo, né? Não, graças a Deus que não tava com mau cheiro. Mas aí torci em 3 águas, passei na massinha, deixei uma hora e estendi tudo. Hoje tá estiado, Deus queira que seca alguma. Eu não tenho certeza se vai secar tudo. Vai lá saber se vai chover, né? E é isso, gente. Agora eu vou almoçar, vou fritar um ovinho pra me almoçar, né? Porque eu não tirei as coisas da geladeira, não limpei frango, não tirei a carne do congelador, nada. Aí eu fritei mortandela pra gente almoçar e uns pedaços de carne também que tava na geladeira, né? Aí meu esposo bem já almoçou, agora eu vou fritar um ovinho pra me almoçar. Tá bom, gente? E o que eu vou fazer por aqui hoje eu mostro a vocês, né? Principalmente nossa tarde, que agora já é meio-dia, ok? Meus amores, olha, já botei meu almoço aqui, ó. Um pouquinho de arroz, feijão, fritei um ovo, um pedaço de carne, mortandela e uma saladinha de tomate. Tá bom, gente? Tem um refrigerante aqui pra mim tá bebendo nesse copo mesmo, gente. Agora vamos almoçar. Olha, gente, por aqui o céu limpou, ó, limpíssimo. E com certeza as roupas, pelo menos as roupas mais finas vão secar, né? Graças a Deus, né, gente? Tava com saudade desse céu azul bonito, né? Faltou o sol. Eu digo que o sol tá lá pro fundo, né? Deus queira. Pra secar as roupas. E por aqui, né, gente? Eu vim finalizar o vídeo com vocês. Graças a Deus, minha geladeira limpa, a casa organizada, né? Tudo organizado por aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, comenta, compartilhe, que é muito importante pro canal. Não esqueça de bater o dedo na para dando ponto nos meus vídeos. Deixe seu comentário, que o seu comentário chega até você e ajuda bastante no engajamento do conteúdo. Tá bom, meus amores? Muito obrigada a cada um de vocês. Só gratidão, gente. Só tenho que agradecer primeiramente a Deus e a vocês, que devagarzinho, né, gente? Tô chegando lá, graças a Deus. E até o próximo vídeo, tá, meus amores? Se Deus quiser, um grande beijo, um grande coração de todos vocês aqui, a série que eu tô assistindo. Beijo e bye, bye.